Bali pathara havar Rongagora Rongalong tetanus vaccination game kapaman pon. Rongagora KSA atum pen kepangthir asai kedeng. Kelea mei phu hidena rong pi la penari sang hotum borde kalang mili nirja klam kahum ridam. Pena pencomkan ke kan pon japhan chisik chedang pon tanglo. Lakha Krepli Korkanti constituency BJYM atum pen Swachh Bharat Abhiyan pen kepangthir asai kedeng pon. Kardom Pini prime time thanbang Pini limerin hansepi non arjuik tha birtang ton pen. Pini ni phaing koira siarni bali pathara havar Rongagora Rongalong tetanus vaccination camp kapaman pon. Rongagora ICDS center along havar hapat musu maratu maphan ingkan capen ingkan kretrokan kili musu maratu maphan TD vaccine injection ki PSI deng pon. Pini bangso asai long kachitong dun Somila Devi ANM, Anima Syam ANM, Bobita Boromech asa supervisor, asa basa pitimungpi, asa kungriteron pi, Kimiti BP AWW, Punam Hanse P AWW atumpen chitong dun si Pini Rongagora havar musu maratu maphan tetanus plus TD vaccination ki PSI along. Chirab dun si pinangan musu maratu maphan TD vaccinations piponlo. Tetanus plus TD vaccination campaign na sailong muso maratu mapan keso pen kepajogwan sonia keso lehenlo tetanus lapen diphtheria Pini pinangan muso maratu man injection pidet pen tetanus plus TD certificate tame ronpon Pini Rongagora havar Rongagora ICDS model center along tetanus plus TD vaccinations campaign na sai in samchin pen pachunpon. Pini ni phaing koira siarni Rongagora havaralong KSA Rongagora ro akehai harmon singnar president ahin penchi phempu ponsi Rongagora weekly market along kaduka ve KSA klembang phudoan pencherap chitu ponsi kepangthir asai deng pon. Rongmong we pen Dilip Tokbi 365 News India. Pini ni phai taring koira si Rongagora KSA sub branch ro pen chipatir pi ponsi weekly market along pangthir asai deng pon lo. Kardom nilitum Karbi kursa cinglo mamai KKSA hin pen tiri pialong ke sulang pon bom nalitum kadu kawia thengno ethe alam pachini gangtung do khe ke doan mate sumsiang jati jabol kapek sitame mate Karbiam sitame nalitum nyong si somsuri si sosea ke so nang bang arjon long do plotangte nabang so ke so pen kacepa meji aphan nilitum KKSA long nang humri iktame nilitum along nang humri pen nang tuma kiso cepa jok pon longji la pena duntu ni tum la bang soron ke klem pon la ke Karbi ku sa ching ramai pe la bang ke aron barim hempu mukrang pira singja anam pharo aron aptang pe si hakko pirthe plangrap pe si ni tum nang ke klem nang ke dam la si ni tum pen kapachinia teng pe nai tum na ka humri pen la bang so ke so don ra pen kadu ko be pen reng dok reng ni ki do ra pe je phan si ni tum ke KSA hin pen na tu phan pachini pon kardom. Pini Adap por phai Kresia por Karbila medame tirik pia me la pentir kama me atum ke bang jini phai inkoi raisi inkoi rahini la pen inkoi rakathom arkoi achiklu surhini ra inkoi raisi ingde inkoi ra serkep Karbila medame ningkan segame pi kapachun pon pami thekjia phan chethan chingwai pe do pon tirikama me atum ta do de sang se pen sayang deng doan kam klem dam pon bomlo la son si tirikama me la pen Karbila medame tirik pia me atum pen ke do ke thaka dimta lason si konatnat si choran ki chua boha ke pathek ponjadim kulat ki biadim me ke pado ponjadim penchenglo kapre ka hem ki kim kirang ponjadim ta lang pontu pini labang so nirja klambor de kalong ke langdam chariatum Karbila medamai ame phu hidina drongpi kele kongchun bang joysing tokbi tirikam ame surjo rongphar tirikam dun me phu jiwan chandra pathak tirikam chun bang chandra singnar penchenglo ke theki dingatum chetong dun ni pialam ni chinghon chenam pusi athi pialam deng pon Hanjang Langso pen Bisnu Lekhe 365 News India. Karbi lamet amai ingkoi rasirkep angdeng ningkan asek amai pi pining aningkan muning
suri hini ra ingkoi rai si ladak bordeka lang mili nirja klamlong si padupon po kedam tang phaikuni kret rok arni tirikam amai seng dat pen Pini lang litum ke klem kedam ladak bordeka lang mili ahawara radatum turpaksi Pini mamuning sengkan kiduponji lasu Karbi lamet amai pi ingkoi ra sirkep angdeng ningkan asek amai pi aparman ki klem kedam loklo Hakopen Karbi atum ki claim bo marona teng pen non puanta Karbi arona jutang jinghon si piniar ni niphain ko rahini pen ingkoi ra pho anta ra basawai bini tia rongalong chomkan ke kan chisik chedang ponlo alang litum Karbi porom putian ke pawi re pupen alang nitum ahin pen Karbi ara to anaphan nang chetong dun eje phansi chuning rilo puta pherang ke phan pachini dun Buthonga Jipen Ananbe 365 News India Pini ni phain ko rai siar ni lakha krepli korkanthi constituency BJYM atumpen Swachh Bharat Abhiyan pen pangthira sai deng pon bangsolong Rajiv Kiling president BJYM pen si laso kapangthira saya long japon Aditya Ingti general secretary Vidya Singh Ronghang lapen penangan BJYM claim bang phubang phiatum chetong dunsi samilang so hithi pen chengsi dongka chingthua hithi lapen tekelang jona hithi hei hui pangthir pon non kewang jiapor kapre ka dimalong tami bangso Swachh Safai Abhiyan pen pangthir pon jiaphan tami jisik pon puta BJYM amei phupen ang pachini dun Uthonga Jipen Ananbe lepen hawar ka hapen Ruby Singh Hanse 365 News India Litum Iskar Anglong District Committee amai phu bidasing ti alangli direction pen litum Pini tarik koi raisi kicheng sini litum samilang so town pen si cheng poneglo samilang so up to nilitum Dendakhat bazar teke langjon bazar lapen nilitum kepajut sike paklong kamsi pajutam igi labang so Swachh Bharat Abhiyan mate kepangthir asai labang so asai nilitum kedeng bonke athepi ke lahen lo nilitum korkanthi mondol committee ahin pen nilitum korkanthi hawa town elong do lapente bojar longthom do la longthom adim lo la longthi adim long nilitum langdam lo mane bojar along bang nilitum la polythene pen chenglok sonsi polythene hai hoi kakot lapente bag barak son ka mane yo letra hormu mane tenang enjoy cho mane koi ham hum la son hormu do amasi chelang no dak amasi nilitum matha pon lo lapukali ilitum mahawar long lahai keter ke era dimlo ilitum bang paklar ponai lapuson ilitum yong si ke paklar asai deng pon lo pulotang ke ilitum la bang chelang mi tigi ilitum homas long abang chelang mi o ipun ilitum kamatha pon ben sipini la bang so asai deng pon iglo son sin ilitum kebang jilangar ni sitamen ilitum korkan thia hawa long ilitum Pini Swachh Bharat claim pon lo lapen nilitum tarik ingkoi rasir kep arni nilitum all korkan thi traditional games sitamen nilitum kapathu kachipati nilitum bipon egi hala sahos sitamen nilitum la mondol atruli lapen EM plus district atruli pense nilitum principal pense nilitum claim ponji lang Pini Abirta ke lapuan se kangton iglo ajo ke me kurwang thu